Pathian ṭongkam kan ṭhum awknak ding Baibal catlang siarnak ka nei cih ding. Piter kuat khatnak bung 3 cang 4 lawng si loin cang 3 le cang 4nak kha ka run siar ding. A lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan hlawn thil sui le ngun nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sungih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. A tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami kan sungzate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Kan thulu ah khan Pathian mithmuh ih mawinak taktak neitu kan thulu, tuikum nubu thuken a si. Hihi nubu hrang lawngah a si lo. Kan hrang khalah a thupi tuk lawmmam. Pathian mithmuh ah, Pathian zohnak ah, Pathian thlirnak ah Bawipa in in von zoh ding ih ka fanu te hi duh a va nung lel lo em, ka fapa te hi duh a va nung ve, ka khaisang hrimhrim ding, ka thluasuah hrimhrim ding, mal ka sawm hrimhrim ding, a ṭong dan, a tuah dan, a nun dan a mawi tuk in ti ding hi tuisun ah hin LCF member zate hrang ih ka saduhthahmi si. Nu pawl hrang khalah ka saduhthah a si. Member kan zate hrang khalah ka saduhthahmi si. Cumi si thei dan kha kan von zoh ding. Piter cakuat a pumpi khi kan von zoh a si len Pathian ih minung pawl hnangam le lungdai tein an khua le ram an um thei nawn lo. Kanmah vekin hmun dangdang ah an ṭekdarh. Annih an ṭekdarhnak cu Khristian an sinak ruangah hremnak tihduhdahnak a nasa tuk lawmmam ih an khua le ram ah an um thei nawn lo ih hmun dangdang ah an ṭekdarh. Cumi pawl hnenah cun Piter cakuat bung 3nak kan vong thlen tikah hin nupi le pasal zumlotu lakah a ummi pawl hnenah ziangti vekin nupa karlak nun hman ding, nupi le pasal karlak ah ziangti vekin nun ding timi kha hitawkah Piter in a zirh. Cumi ahcun bung 3nak ah hin kan hmuh theimi cu mawinak phun hnih kan hmu. Mawinak phun hnih kan hmu ih mawinak phun khat hi cu mi piangthar lo khal in a tlangpi thu in an neih theimi le a hleice in an focus zetmi a si. A pahnih mawinak nei ding hi cun Pathian ih minung kan si a ṭul. Cui Pathian minung kan sinak mawinak taktak kan nei a si le khon cun kan thlennak kipah a ṭha zawngin mi nun va remtu, thluasuah thlentu kan si tengteng thung. Cucu ziang ha, a pakhatnak ahcun mawinak phun hnih Piter cakuat bung 3nak hi a relmi cu pakhatnak ah lenglam mawinak si. Lenglam mawinak ah thil pathum a um, a tawi zawng tein ka rel lo ding. Nan sam tuah dan a ti. Sam tuah dan. Kan sam hi kan mawinak a si. Sam nei pawl hiti zawng ih von phial, a nu pawl khal seh, von phiawng dan te ka hman ciah lo men thei. A tluang maw, a ziang ti din maw si. Mipa si khal le sumbuk vek deuh ih kir. A si lo len, a ziang ti din maw si, hitawk ih a rin ciamco. Von lo khih ka tum ve nan khih ding ka nei nawn lo kei cu. Nan sam tuah dan a ti a pakhatnak ah sam hin kan hmel a danglam thei nasa, maimil zawngte sam meh tla um cu si lo sawm. Curuangah a pakhatnak ah lenglam mawinak a timi ahcun sam tuah dan si. Cuti ti tikah sam tuah lo ding ka ti lo ho kha maw, a mawi tawk a um ringring. A fawl lomi, a luan lomi a mawi tawk a um ringring. Nan sam tuah dan a pakhatnak ah. A pahnihnak ah cun ziangtin a ti, lenglam mawinak ah nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan. A pahnih lo, aw, nan hlawn thil sui le ngun thawn a ti. Sui le ngun. A hleice in zumlotu thawi pehpar aw a tla cun sui le ngun ta rori orh thliai thliai kha si. Cumi khal cu a mawi tawk te cun kan orh thotho ding ih khawvel ah kan um. Hman lo top ti ding ka ti lo. A mawi tawk te kan hmang a si le kha cun a zoh a mawi a si. A sa luan tuk lawmmam in kan hman a si le Khristian hrangah cun a mawi lo. Si lo sawm. Zoh mawi tawk te um thotho. A lenglam mawinak ah a pathumnak a relmi cu nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh, mi hip tum hlah uh, a ti. Mi neh tum hlah uh, a ti si. Na hnipuan hruk, na sui le ngun, na sam tuah dan in mi pakhat kha va hip, va neh tum hlah uh, a ti. Hnipuan hruk, Kan rel rero ṭheu kanmah hi tawk full time saya lam tla hi cun kan lungawi zet LCF hi. Ka duh am sual le in ngaidam uhla. Malaysia ih kawhhran lak hmanah hin LCF member hi kan theih theih tiah kan ti ṭheu. Mopuai thu cu ka rel lo mu. A leng hmun pakhat khat ih kan suah tikah a lenglam kan cei awk dan cu ka lung a awi lawlaw si. Kan conservative zet in ka thei. Biakinn kan khawm khalah a mawi thei tawkin kan angki hruh le ziangtinkim khal hi a hngawng kau tuk khal kan hrial, nu le pawl khal sisehla, ka zoh rero ih inn tlun inn thuai kan kai khal khi zoh kan mawi lawlaw si hi tawkah hin hi peh vivo a si. Kan mankhunnak khal a tel so khaw. Hi kan sam ih a um dingmi mipa a si khal le khun sam meh dan pangai um, sam colour tuah dan ding awm ang tawk a um. A si lo tuk a luar ih va tuah kha um. Cuvek tete ah hitawk ih rei zet Pathian sunlawih thangṭhat hi kan lakah a thleng ringringmi cu kan danglam rori si. Himi a lenglam ah hin cun Pathian zaangfahnak zoh kan mawi zet. Cucu lenglam mi tla cun a ngaingai tein ti le mi an hipnak ah, mi an nehtumnak ah, an hmanrua an hmantummi cu hi lenglam mawinak pawl hi an si. Nain Piter in a ṭhekdarhmi zumtu nu pawl hnenah siseh, tuisun ih nang le kei kan nunnak ah hi a lenglam mawinak kan hnipuan maw, kan sam tuah dan sui le ngun men kha cu a tawk a ti lo. A pahnihnak ih a relmi cu sunglam mawinak a ti. Sunglam mawinak a cuai thei lomi, a tar thei lomi, cumi cu a ngaingai tein ti le nan nunnak ah Pathian in mawinak taktak um seh ti a duhmi a si a ti. Asile cuih sunglam mawinak cu ziang ha? A pakhatnak ah sunglam mawinak ti ih Piter in a simmi nu pawl zate khal in nei ding le cuih sin tuisun ah zumtu zate in kan neih ding ih a relmi cu a pakhatnak ah thungainak a si. Hitin von sim ta ka duh. Hi sunglam mawinak kan nei lo ih a lenglam mawinak tiang kan nei sile Pathian ram hrangah kan ṭhahnem hrih lo khaw. Kan ṭhahnem hrih lo. A ngaingai tein ti le sunglam mawinak hi zumtu nu dinhmun in na huham, na power a si. Pastor dinhmun khal in sunglam mawinak nun ka nei asile cucu ka huham, ka thil ti theinak a si. Company boss a si maw, hruaitu kan zate in hi sunglam mawinak kan sim kan rel dingmi hi kan thlennak kipah hmual kan neih theinak ding ih cahnak huham kanmai um dingmi a si. Na nei lo, ka nei lo asile khon rei kan hlawhtling thei lo. Curuangah Pathian mithmuh ih mawinak cu a pakhatnak ah sunglam mawinak Baibal a relmi cu ziang si? Thungainak a si. Piter kuat khatnak bung 3 cang 1nak A ah khan, cubangtuk thotho in nupi pawl nan pasal ih thu cu ngai uh. Sunglam mawinak a timi cu nu pawl hnenah a pakhatnak ih a simmi cu nan pasal ih thu ngai uh, thungainak nun a si. Ṭongkam dang in kan von rel asile, tuisun ah nu lawng kha kan von ruat men thei a si lo himi hi. Pathian in thil a tuahmi ziangkim ah order a feh dan rak si. Nu in pasal thungainak a pakhatnak ah sunglam mawinak. Cuih si in kawhhran ah a si lo le a bur ih kan umnak khalah in hruaitu pawl, kan tlun ih umtu pawl ih thungainak kha a rel duhmi si. Cu Pathian mithmuh ih mawinak taktak cu si. Ziang ruangah Efesa bung 5 cang 22 khi von siar hman. Kawhhran ih lu cu Khrih a si a ti. Curuangah kawhhran in kan zoh bik dingmi, kan ngai bik dingmi, Bawipa in ziangtin ha ti ti thupi bik ah number 3 ah kan ret ding. Kawhhran hruaitu pastor ih si thokin ziangah maw kan lu kha Khrih a si. Cucu Pathian ih a ret dan si. Asinain kan von zoh peh asile nupi ih lu cu pasal a si ti lala. Ziang so sim duhsan? Nupi cu an thupi lo deuh, an fate deuh, an nep deuh tinak maw? A si lamlam lo. Pathian in nupi le pasal, mipa le nunau hi bangran in in tuah. Kan bang aw, amah lawngte cu a danglamnak cu thil a si dan a order tein Pathian a tuah. Pathian ih khuakhannak ah khan nu pawl kha pasal thu ngai in pasal ih leadership tangah um ding kha Bible in simmi a si. Cucu Pathian mithmuh ih mawinak. Nupi pawl in pasal an neh theinak thuthup, nupi pawl mawi zet ih an par theinak thuthup kha pasal thungainak ah khan a rak ṭhum aw. Pathian ih thil tuah dan kal in na nung, ka nung asile kan hlawhtling thei lo. Tu ṭhimnak ah nan zaten tuah in zoh in nan hmaiah ka ding si khawh. Pathian in minung in tuah dan tlai ṭha ten ruat hman uhsi. Ka hnar hi ka van tahṭhim ding ih, ka hnar hi Pathian in a suklam in a tuah cu maw? Himi hi hiti zawng in ret ta sila, a kua hi a sau zawng in um bang ta sisehla, a pakhatnak ah zoh mawi lo zet ding. A pahnihnak ah tidai leuh ka paih si, ka buai nasa ke. Tidai leuh tin cia si tin ha ka ti ding ka thei lo. Zoh a mawi lo ding, tidai leuh khalah a lut cingcing ding ih ka sunglam siatsuah thluh ding. Cule kan taksa hi von zoh sila, kan ke hi a hnuai lamah a ret cu maw? Kan lu ah tlan kan ke um bang ta seh tin um zerzer bang ta sila, a buaithlak ngaingai ding. Asile thusuhnak ummi cu kan taksa ah khuimi a thupi bik? A zate in si. A lenglam kan mit ih kan hmuh thei lawng a si lo, kan sungril lam tiang a thupi thluh. Ziangah na sung ih pakhatkhat Pathian ih original part a tuahmi kha a na a ciangkuang lo sen na taksa pumpi in na tuar si. Si ko lo sawm. Cuvek cekci in Pathian in in tuah dan ah hin minung hi hiti um dingin in tuah ih, cuih Pathian in tuah dan kal in pakhatkhat ka rem cia a si le khon cun keimah in ka tuar. Midang khal in an tuar ding. Kan theithiam ko ti. Curuangah a pakhatnak ah cun Pathian mithmuh ih mawinak nui hnenah siseh, kan zate hnenah a ummi cu thungainak hi si. Kan zate in thuneitu hnuai ah kan um thluh. Kan bawi siangpahrang bik cu Pathian a si. Pathian in amah ih hnuai ah kawhhran khalah leadership hiti in Pathian in riat thluh a si. Kan zate in Pathian hmai kan sunglawi thluh nain Pathian hnaṭuannak ah a feh dan ding, a feh theinak ding ah hin hi a sangsang tein a sang deuh minung hmuhnak ah position tam deuh, ṭuanvo tam deuh a neitu an um. Cumi kha hitawk ka sim duhmi a si. Pathian mithmuh ih mawinak cu a pakhatnak ah thungainak a si. Himi ah hin cun Sarah hi Bible ah zohṭhim tlak zet in a run tarlang ih a pasal rori kha ziang ti, ka bawipa ti. Cumi in ziang ha a relter, a pasal hnenah a tlulut, a pasal a duhdawt, a pasal a ṭihzah ti kha rel tam ṭul loin, ṭongkam dangin kan run rel sile innsungsang piahtana pawl khi zoh sehla thuneihnak piahtana an tam zet si. Nupi in, aw, ka pasal hi Pathian in in hruaitu ding in riatmi a si. A famkim lo ding, a famkim lonak keimah hi bawmtu dingah Pathian in in pekmi a si ti. Pasal thuneihnak theithiam in pasal ṭihzah upattu cu pasal aa thla an si lo ahcun nupi an duat tengteng si. An duat tengteng si. Curuangah innsungsang thuneihnak piahtana a um tikah khan innsungsang a luam thei lo. Pakhatnak ahcun thungainak, innsungsang ah nui mawinak taktak khal a si, hnaṭuannak khal a si. Pakhatnak. A pahnihnak ah a tlan ka tlan ho kho aw. A pahnihnak ahcun ziang ha ti len a thupi zetmi Pathian mithmuh ih mawinak taktak cu ziaza ṭhatnak mawinak a si. Piter cakuat pakhatnak bung 3 cang 1 le cang 2 kan von zoh asile, cutin nan tuah asile, Pathian thu a zum lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a cangter ding. Na nundan in an san lai ah hin an ṭhekdarhnak ah zumtu pawl in zum lotu pasal nei khal an um a si ding hitawk ah hin, nan pasal zum lotu an si le khon kha nan ziaza ṭhatnak in an nun ti a halter ding ih, Khrih a hlamter ding ih Pathian minung ah an cang ding a ti. Mak ka ti zetmi cu Jesuh na lo duhdawt ho kho, na hrangah a thi, rundamnak thuthang ṭha an hnenah sim uh ti hitawk ah cun a um miah lo. Nan ziaza ṭhatnak a ti. Cutawk ahcun kam khat hman nannih nan ṭong a ṭul lo ding. Cumi cun ziaza ṭhatnak hi nui nunnak ah a thupit zia, kan hnaṭuannak hi a thupit zia a langter a si. Voi tampi cu Pathian na lo duhdawt ding kan ka in kan sal dauhdauh kan sim aw nain beh ka lo zum lo. Na nundan le na ṭongdan a bang aw lo in ti cun kan cem. Curuangah a ṭha bikmi Piter cakuat a relmi cu kam khat hman na ṭong a ṭul lo, kannih cu kam tampi kan sim rero nain an nun a tham lo a si. Si ko lo sawm. A ngaingai tein ti le na ral kha Khrih hnenah na hruai thei dah lo ding. Na rualpi na tuah ta lawnglawng ah nangmah a lo rinsan lawngah na thu a ngai ding. Na ral a si sung cu na ṭong a ṭhat kha le na thu a ngai dah lo ding. Na rualpi a si le vete na thu a ngai ding ih na thu a ngai le vete Khrih hnenah na hruaiter ding. Cumi cu Pathian hnaṭuan dan hi rak si cu. A mak khop mai. Ziaza ṭhatnak a ti. Kam khat hman na ṭong a ṭul lo ding. Ruangah member zate tlai thuthang ṭha sim ding le a crusade tuah ding zawngin Pathian in in ko kher lo ding. Asinain kan ziaza ṭhatnak hi maw hmual a nei. Bible an siar lo. Zumlotu pawl in Bible an kau lo. Bible khoi tawk tawk ah um ti an thei lo nain nang cu an lo zoh lawlaw si. Nangmah danglamnak a um ding an beisei si. Annih hnakin na thinsau ding an beisei. Annih hnakin ka thinsau ding an beisei. Duhdawt zaangfahnak ka neih ding an beisei. Nangmah ah khan anmah ih um lomi danglamnak um ding kha an duh. Ziaza ṭhatnak a um ahcun, ai, anih cu ei thup duh lo ve. Anih cu a thin a sa ve. Anih cu mi zaangfah a thiam e. Anih cu dik loin thil a tuah duh lo ve. A ziaza zo saw na biak. Ziangah saw hiti na um? Ziangah saw na danglam? An lo ti cia ding ih Pathian thu na sim tikah an hmin cih ding si. Kannih cu in zoh rero ih, anih Pathian biak ai cun biak lo ka paih sawn. Pathian zaangfahnak zarah hitawk cu kan si kher lo men thei. Asinain cucu kan Laimi Khristiannak khawvel ih a thleng reromi thil a si. Riahsiatza ngaingai a si. Cuah tuisun ni ah hin Pathian mithmui mawinak taktak hi maw kan ziaza ṭhatnak ho kho. Bible sungah a sim pehmi cu ziang si. Ziangahtile thianghlim le upatnak nei in nan nun kha an hmu ding. Na nun kha thianghlim danglam in lo hmu seh. E, anih pa hi a danglam, anih nu hi a danglam. Zu khal a in thei ve nain a in lo. Kuak khal a fawp ve nain a kuak lo. A fawp lo, a kuak lo, lamlam thla cu. Ka von lo san ta si kha. Dik lo zetin a um thei nain a tuah duh lo. A danglam Pathian ruangah. Pathian ruangah a nundan hi a danglam. Kan neih lomi hi pa hin a nei a si. Kan hmuh lomi hi nu hin a hmu a si. Kanmah ih um lomi a nun ah a um ti seh. Cule vete cun Bawipa Pathian na par lo, nangmah ih nun feh tlangin, nangmah ih nun hmangin Bawipa in Khristian ah a canter hai ding a si. Zumlotu lakah hna kan ṭuan, kan hnaṭuanpi zoh hman uhsi. Pahra ah pasarih hi zumlotu liro khawn si. LCF member pawl Pathian mithmai zoh in kan danglam maw kan hnaṭuannak ah? Rundamnak thu kan sim thei lo tla si men ding, an ngai duh lo tla si men ding, kan nun rori in a neh a si ahhin cun maw Khrih hnenah kan hruai thei ho khaw. Cumi dingah hin Pathian in beisei si. Keimah ihsi thokin a netabiknak ah ka run kan ding, a netabiknak ah Bible a run relmi kha ziangtin ha, Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu a ti, nan thinlung sungih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Mawinak taktak a timi cu lungnemnak le thindaihnak a si. Himi hi ṭhen har zet ti le nga vek a si. Lungnemmi cu ziangtin si, a thin khal a dai. Thindaihnak a neimi cu ziang si, a lung khal a rak nem. Cumi cu a thupi tuk, ziang ruangah maw? A pakhatnak ah hitin von sim ka duh. Mitul ka simmi thawi pehpar aw in zumlotu, zumtu ih an can theinak dingah le Pathian ih minung a si lomi Pathian minung an si theinak dingah Bible an siar lo ih kanmah ih nun in siar ruangah hin hi kan nunnak ah nunnemnak sunglam daihnak a um tengteng a ṭul. Thil pakhat a feh sual khal le khawn zumlotu pawl hnak ih thintawi sawn ti a ngah lo cu. Zumlotu pawl hnak ih thlaphang sawn, ṭih sawn ti vek ngah lo cu. Kan biakmi cu ziangkim ti thei Pathian a si kan ti. Duhthusam vek ih thil pakhat khat a um lo ve tian uite ek suak vekin si lo sawm. Hinah feh, hinah feh. Sa vet vet, sa phet phet, sen tleng tleng ti a ngah lo cu. Curuangah a pakhatnak ahcun na nunnak ah lungnemnak le thindaihnak na nei si len Pathian nung a thei lotu pawl kha Khrih hnenah na hruai thei. Nangmah an lo zoh ding ih an lo rinsan le veten na ṭong an ngai ding si. Ziang tluk khal in ti thiam aw, ziang tluk khal in thei aw, a ziang buaih buaih khal nei ka vaw, an lo zoh rero ding ih, he, an lo ti hnuhnu cu na cem. Na simmi kha a lut thei nawn lo. Curuangah lungnemnak, thindaihnak timi cu Khrih hnen ih kan hruai theinak ding a thupi tuk hlo khaw. Hi pa hi mi ṭha a si, hi nu hi mi ṭha a si, ti ih ti dingmi kha thupi tuk. A pahnihnak ah cumi lawng hman si loin kanmah ih hnen rori ah mi hi kan hip kan hruai thei. Minung hi thinheng ringring, aw hro se tuk, au kio ringring kiangah kan um paih lo zohman. Minung kan si voi hnih khat cu e, a thi ni ih zir kan hon au kio caan tla cu um mahna a si nain, punghman ih kan nun vek rori si lo sawm, au kio ringring, ngol ringring, a si lo le thinheng ringring ti vek kha a ngah lo. Hmelṭhat hi mi hipnak cu si ko. Na hmel a ṭhat a si ahhin cun voikhat zoh na nana cu fala na si ahcun pa pawl cun lo zoh thluh ding. Innsang an neh khal le lo zoh thotho ding. Kha cu mipa dan si. Na tawbawr a ṭhat deuh nawn, na ruangrai a ṭhat deuh nawn ah phei tla cun voi hnih tiang hman lo zoh men ding. Asinain va sual ding tinak cu si cuang lo, mipa dan deuh rengreng si kha kha. Cu vekin mipa khal si ve thotho, ruangrai khan nawn, a balah ṭha nawn, feh dan khal a balah um ti theih fahran ih ti deuh si lo sawn. An zoh ve ṭheu ko, fala pawl, nu pawl khal in. Annih cu an sup aw then rel lang lo men. A thup te cun kha um ve thotho, minung hnen ih ummi si. Lenglam kan mawinak ih, kan ruangrai ṭhatnak, kan hmel ṭhatnak ih mihip a ṭha ko, asinain rei a daih lo. Kan nungcang le ziaza in a thlun lo a si len. Si lo sawm, rei a daih lo. Kan nungcang le ziaza in a thlun lo a si len. Asinain na nungcang, na ziaza, thinnemnak le hitawkah hin lungdaihnak, nunnemnak na nei a si ahhin cun a lo theifiangtu pohpoh in an lo ngaina deuhdeuh ding. An lo duh deuhdeuh ding. Curuangah Paul in Timote hnenah, Timote kuat khatnak bung 6 cang 11nak ah khan dingnak a ti. Thianghlimnak, zumnak, duhdawtnak, tuartheinak le lungnemnak pawl nei dingin napi in zuam aw. Cucu Pathian mithmuh ih kan mawinak taktak si. A netnak ah himi thawi pehpar aw in mipi kan hruainak le leadership hrimhrim khalah hin lungnemnak le thindaihnak hi a thupi. Tlinglo cingte in nanmah ih duhdawtnak co in Pathian in LCF ah hin tuikum le kum hratnak thuanthu in nganter ve ih LCF member zate in duhdawtnak ka ruah tikah hin ka lungawi lawlaw si. Ka samnak khal hi ka hmu tam nasa, ayo. Ka ṭhelhnak tampi ka hmuhmi lakah hin ka thinsau ding zat hi ka thin a sau lo. Ka rak hmanhmawh ṭheu, ka rak thintawi ṭheu ti hi ka hmuhsuahmi si. Kawhhran hruaitu pastor hrang khalah, company boss hrang khalah hin a sual ih sual dah lo kan neih tengteng ṭulmi cu ziangha ti si len hi lungnemnak le thindaihnak hi si. Bible sungah kan zohṭhim ding ṭha bik cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Ka hnenah ra uh, kei cu nunnem le tangdor ka si, a ti a si. Mi nunnem kan si ding. Himi hi sunglam nun ih kan neih tengteng ding si. Kan thiam lem lo tla si men ding nain anih cu a ṭha. Thil dang ciamco ka thei lo nain mino committee ah tukum hi tel lai maw ka thei lo. Min ka sal lo maw? Tlangval pakhat a um. Meeting kan nei ṭheu ih mino pawl in ka tel ve ṭheu ih ṭuan ding pakhat khat a um le tlangval pakhat kha anih an ti an thiah ṭheu. Anih hi a lar zawng ciamco in a um lem lo, asinain ziang tuah ṭuan ding an ti khal le el dah lo in ṭuan mutmo rero a si. Nunnemnak, tangdornak a thupi tuk si. Kan thiam ciamco lo men thei, mi vekin kan expert ciamco lo men thei, asinain thil a fuh lo caan ah, thil a fuh caan khalah nunnem tein, thinsau tein, kawhhran siseh, innsungsang siseh, ke kan kar thei si len, cutawkah cun hlawhtlinnak um ringring. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih nunah nunnemnak le tangdornak a um. Cu sin Moses kan von zoh a si len, hiti in Mipum Siannak bung 12 cang 3nak ah, mi tangdor zetmi a si, leilung tlunah amah tluk ih tangdor zohman an um lo. Von ruat ngaingai sehla Moses hi a tangdor ngaingai maw? A thin a heng ve ho khaw. Maksak takin a palhnak a um ve, asinain a zir. Kush mi nupi ah a von nei ih a unau Aaron le Miriam rori in hlapi in si nawn lo. An von do taktak mei ah ziangah so hiti a um awkter a ciamco? Zo so si cia ih amai hnen lawngah maw Pathian cu phuan awk, kan hnen khalah a phuang aw ve sisi. Mak ka ti em em mi cu Aaron le Miriam in khatluk in an do ih politics siava an tuah nain a hlan ih Moses kha khatin a um nawn lo. Ziangtin a um? Dai tein a um san men. Pathian sawn kha a rung cangvai. A ai aw ah Pathian kha a rung ṭong sawn. Ka fengmi cu hi lungnemnak, thinsaunak ti khal hi Pathian Thlarau Thianghlim kan sungah a um zo ruangah Thlarau ih kan khahnak thawn Pathian duhzawng in nung ding kan hlanawknak thawn himi khal hi zir theih vivo mi a si. Thintawinak, thinsiatnak, mi huatnak, iksiknak, siatnak hi hlon vivo in ṭhatnak, nunnemnak, thinsaunak hi neih theih a si timi fiangten ka hmu. Ka thu ka run khaikhawm ding duhdawtmi nu le pa, u le nau, tuihsun ah hin Pathian mithmuh ah mawinak taktak neih kan duh maw? Leilung tlun mithmuh ih mawinak neih khal a ṭha tuk a si nain, cu hnak ih ṭhami cu Pathian mithmuh ih mawinak taktak kan neih ding hi si. Cumi kan neihnak dingah hin cun kanmah le zawn ah Pathian in in retnak ah thungai nun kan dawi kei uh. Cu lawng hman si loin a pahnihnak ah cu thungai nun lawng si loin kan ziaza hi Pathian in a ngai thupi tuk ih nun thianghlimnak, cuih si in midang sunsaknak le Pathian upatnak kan nei kei uh. A netabiknak ah hin cun ṭongkam hnak ih a ring sawnmi sunglam ih daihnak le lungnemnak, cumi pawl hi nitin kan nun ah kan thupiter ih Pathian sunlawinak hrangah ke kan kar a si len, in kotu Pathian hi kan pumpak, kan innsungsang, kan kawhhran tlunah a lungawi ding ih Pathian a lungawi tikah a thluasuahnak khal hi kan hnenah in vur ding a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.